e non mi va di pronunziare i paroli. No, non ora. Sunnu istanti chissi chi hannu ardiri tutti nni la catasta di l'amuri. Mentri ti strinciu tra li vrazza, t'accarizzu lu pettu, li labbra rosa, e cu la manu nni lu cchiù pircantatu di li pilligrinaggi m'avviu. E nni la notti chi m'attrai nta lu nidu caudu, e di paroli non haiu bisognu, non ora chi ti vasu, c'ammiscu lu to ciatu a lu miu, li to essenzi a chiddi me, e duci t'assapuru comu a 'n bignè.